Allô? Allô? Yo, erega ya nimero iracamwo n'ivyo koko bya nyabyo. Aha mpamagaye aho bari kuri kizimyamwoto? Yego, mwifuza ko tubafasha iki? Oya, ntaco ngomba ko mufasha, ahubwo ntagomba kubaramutsa n'ukuri. Hano hahamagara abantu bahuye n'ibibazo by'impanuka z'umuriro. Coba aricyo kibazo ufise canke n'ibindi? Oya, ndabizi, ariko ni ukuri je navuze ati reka ndaguhamagare by'ukuri ndababaze ko mwaba mumeze neza. None ndakubaze ko numva uri umuntu w'umushinga ntawe, urafise umukenyezi? Yego. Yo, none umukenyezi n'abana barakomeye? Urabandamukiriza ntuzi, ni ukuri mudufashe igikorwa ciza ciza cane. Murakoze gushima, ariko ikindi gihe uzohamagare ariko ufise ico tubwira. Oya, ni ukuri ntugende hewe. Madamu. Sa? Ego, turumva ko muri abantu beza kandi ubize neza n'umuntu keza, ariko ni umwanya w'akazi, utegerezwa gutunganiriza abandi. Mugize neza, murakoze. Yo, oya, ni ukuri mushingana, ni ukuri sindi ishavu, tube turaganira, tube turatera ryarenga. Ego, ni ukuri urazi ukungena ibikorwa mudukorera biduhimbara rwose. Ni ukuri muraheza mukabanguka rwose, mukavuza nyine ama sonneries menshi no mwibarabara, abantu bose bakegerayo, ni ukuri mugashika ku mwanya. Je ni ukuri numva nobashimira rwose, ni ukuri numva coba turaganira. None ndakubaza, harya kizimyamoto burya kirafise ama filets? Madamu, uriko urabangamira cane. Ivete wacu ngo ahamagaye kizimyamwoto ngo reka tuyage, kandi iyo itayagwa ko n'abantu n'umwe. Iyi ni filme igiye kubonekamwo ibintu byinshi mu gutwenza, mu guhanura, eka no mu guhanura abakozi b'Imana. Turabona abakozi b'Imana benshi bagiye muri ino filme. Oh, intango filme. Oh, reka turabire hamwe ibice bikuru bikuru bigiye kuboneka muri ino filme n'abakinyi bazoba bayigize. Eka wowe witwa nka mushasha waje kuri ino channel yacu nshasha, ibuka ubanze usonde aho handitse subscribe canke hari s'abonner, hama twagura umuryango, tuzobashe gusangira ivyino filime igiye kuja ahabona ngaha kuri uru rubuga. Iyi ni filme y'umwanditsi wacu King Sabas, ni filme igiye kubonekamwo abakinyi benshi kandi babishoboye, babikina neza. Abo mu mazina nabo ni ba bandi nyene bamwe babishoboye kandi bama babikina neza, batigira batumaramaza. Turabonamwo witwa Meme, uwo ni umu acteur nawe actrice. Tukabonamo King Sabas, eka harimo n'wa mukobwa wanyu mukunda cane umwe, Kado Ravere. Gado Ravere tumumenyereye cyane mu nkino zo kwicana, eka kugirira n'ababandi, kunyuruza abantu, eka gukora ibintu biriya byose byerekana ko ari inkozi y'ikibi. Turabonamo wa mukobwa wacu w'intwarikazi Mimi Mireille. Uwo Mimi Mireille nawe uyu mwaka iki gice azoba ari uwande? Azoba ari uwa Mr Kana canke azoba ari uwa King Sabas? Thierry tuvuge ko azohava amwegukana. Iyi filme nibaza ko zoba ari iy'umwaka. Wewe nyene ubwawe uzotubwira uko uzobibona. Eka turayisangamo na wa mukobwa wacu umwe twenza kandi cyane, uwo duhejeje kubona niwe Yvette Mukasaba. Iyi filme ibonetsemo Yvette, mube hange, ugutwenga kuzobica, ugutwenga kuzobamara. Ibyo mutari muzi n'ibyo mutemera, reka mubyemezwe na Yvette. Uyu Yvette ibyo agiye kubakinira birenze ibyo mubonye, kuko ni umukobwa akina ibyo azi, reka ni n'umugore akina ibyo azi kandi ashoboye. Turabonamo n'umwene yahora ari pasiteri muri Ciramunda, nawe yabonetse muri ino filme. Twagiye kumubona abonetse muri ino filme, tugiye kumubazanira muri ino filme. Hariho n'abakanibona Jedeo, uyu nawe ngo ni pasiteri muri ino filme yacu ya Intango. Ese muribaza ko ari intango y'iki? Intango y'ikibi? Intango y'ubuzima, intango y'urugendo, canke intango y'iki? Intango y'amagorwa, yoba ari intango y'iki? Reka tubwire muri commentaire uko wewe uvyibaza n'ingene uvyumva. Iyi ntango izoba ari intango y'iki ku bwawe wibaza? Ntiharagera ko tubamenera ibanga, ariko turacayaga ku vyerekeye iki gikorwa gikuru. Iyi filime, impamvu itagiye ahabona uno munsi, vyatumwe niki? Vyoba vyatumwe n'iki kintu cabaye kuri King Sabas, yoba agiye muri Canada. Iterambere riguma riza gushigikira abanyempano biguma biboneka. Noneho King Sabas we yigiriye muri Canada kuvuga ubutumwa. Vyoba arivyo vyatumye ahagarika gushira ahabona filime uno munsi. Uya, ntivyahagaze kuko biracabandanya. Wowe wayikunda, wowe wari uyiteze, reka guma habona, guma hamwe, biracari ku rutonde, nta kirahinduka. Filime aracari yacu. Turabonamo na Mr Kana muri ino filime. Uyu ni umwe yahora ari umugabo wa Mimi muri Ciramunda, twaramubonye ko yabikinye neza. Reka turamuzi no muri filime Data série yo kwa Fanny Lavine. Uyu mukinyi nawe ariko araboneka ahantu henshi kandi akabikina neza. Urazi ingene yitwara, biraboneka ko ari umuntu akwiye gushigikirwa. Thierry we ni umuntu akunda gukorana na Mimi Mireille mu bintu na Gado Ravel mu bintu byo gukora ikibi, byo kunyuruza abantu. Bise twaba tugiye kumubona n'ubu nyine abisubiramo iki kintu. Benshi baracibaza, eka turakunda kucibaza nyine, tukibaza ngo ibi bintu bigana he canke bivuga iki? Eka iyi filime ndazi ko izokunezera kandi izotunezera. Ntiwibagire gufyonda subscribe canke gufyonda s'abonner. Ku munsi wa gatanu tuzobane ku isaha 2 z'igitondo. Ino filime nibaza ko irimwo abakinyi mukunda kandi munezererewe. Mutazotangwa kuba uwa mbere mu kuraba ino filime, kuko iyo igiye kuturutira intore ntindi. Ivyo ndabivuze. Kita News irimo abakinyi babishoboye kandi babikina neza. Wowe nanje ndazi ko tuzoryoherwa. Ibuka utubwire muri commentaire, ninde mukinyi muri aba uzi ko arenze abandi? Ico kimwe tucumve kandi tukibone. Murakoze cyane, tuzosubire ku munsi ukurikira, turabire hamwe ibigize ino filime, eka tunarabire hamwe ingene bariko bavyitwaramo mu gukina. Ciao ciao, murakoze kandi cyane, tuzosubire ku munsi w'ejo.